Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. I fer en gran plezir pour avek ou. Nou konmans avek bann nouvel spor nasyonal. Nou vwar rezilta basketball dabor dan match zonm premye divizyon ki'n zwe ozordi lo Zimnaz Victoria. I annan PLS Hawks ki'n fer viktwar 92-57 kont lekip Mont Fleuri Dogs. E sa ti zwe lo Zimnaz Victoria. Nou reste touzour dan basketball, kot depi yer, se ti lekip PLS Suns ki'n kontinyen son bon parkour, letan zot gout en lot viktwar dan dezyenm divizyon. Sa ti kont lekip PTL Tenders, e sa lekip li i baze Pointe Larue. La, sa lekip PLS ti fer viktwar 76-58 dan match ki ti zwe lo Zimnaz Victoria. Boner dan sa premye kar, skor ti reste en pe pre ant PLS Suns e PTL Thunders. Kot la ti annan bokou basket manke. Skor ti 7 lo 10, la Suns ti devan par en lekar selman 3 pwen. PLS Suns ti pe fer pwen fasil, ler ki PTL Thunders i fer bokou turnovers. La PLS Suns ti kapitaliz lo sa e agrandi lekar pwen ler skor i ariv 19 lo 7. PLS Suns ti gard sa lelan dan dezyenm kar ler zot agrandi lekar pwen apre ki Thunders ti pe tarde antre dan zwe. E fer skor vin en lekar 10 pwen, 27-17. Me dousman, dousman, sa bann zennzan dan PTL Thunders ti antre dan zwe, ler ki Suns a son tour i fer bokou turnovers, malgre zot ti devan, sa lekar 10 pwen ti'n redwir pour ariv 6 lo skor 27-33. La, de trwa pwen ti pou fer keksoz egal ant le de lekip, me sa pa ti leka. Malgre Naël Marie ti pe fer son mye pour diriz Thunders, me li tousel i pa ti pou kapab. Alafen dezyenm kar, PTL Thunders ti'n skor 22 pwen, PLS Suns ti'n skor 21, zis enn an mwens ki Thunders, me zot ti devan lo skor 29 lo 40. Sa ti en lekar 11 pwen. Dan trwazyenm kar, PTL Thunders ti konmans en pe for, zot bi ti pou ferm lekar pwen, la skor ti'n redwir par 4 pwen, ler skor i lir 39-42. Me ankor enn fwa, Thunders i perdi en pe sa konsantrasyon, petet la sa zenn lekip ti en pe tro konfortab avek son oponan. Konpare avek Thunders, PLS Suns se en lekip ki annan en melanz zenn zwer e bann en pe pli eksperyanse, e se ti zisteman sa leksperyans ki ti pe fer diferans dan sa match. Akoz malgre Thunders ti ferm lekar, Suns ti reste avek sa lespri ki zot annan en lavantaz. Skor ti sap Thunders ankor en kou, e PLS Suns ti pran en lavans, ler skor i lir 55-39. Thunders pa ti dekouraze, akoz zot ti reisi kouver ankor en pe pwen, e fer ki skor apre trwazyenm kar ti fini 58-50, ankor enn fwa dan lavantaz PLS Suns. Dan katriyenm kar, la ti zis en zafer reste devan e gard keksoz dan zot lavantaz, sa ti lobzektif pour PLS Suns. De lot kote, PTL Thunders ti bezwen anpes sa skor ariv pli gran e menm seye pour pas devan. Me PLS Suns ki ti devan dan sa match depi lo konmansman, ti napa okenn lentansyon pour les Thunders pas devan. Zisteman, sanmenm ki zot ti fer, zot ti reste devan dan sa match, dan dernyen kar, la zot skor 18 pwen, 10 an plis ki Thunders, ki met selman 8 pwen dan sa kar. Sa i fer ki PLS Suns ti ranport sa match lo skor 76-58. Match pa ti tro entans, selman lot tim ti pe deroul ase normal, ti pe met plis presyon. E nou'n ganny en win ozordi, nou fyer. Selman en pti game pour en preparasyon pour next match. E nou a gete mannyer next match i ete. Dezapwentan. Akoz nou ti kapab fer plis ki sa, nou ferm lekar epi nou slack. Si nou ti kontinyen kit sa lentansite, nou ti pou pli devan. Zisteman, zot ferm lekar e apre, ou'n parey ou'n dir zot slack. Petet kwa ki'n fer sa? Defwa, mon santi zot konfortab prezan. Konpran? Ok, ki mannyer zot pou travay pour kapab overcome en pe sa defayans? Kontinyen kit defans konsistan, akoz pa konman nou ferm slack, ferm kar epi nou slack, olye nou konsistan. Nou kontinyen avek volleyball, kot nou vwar rezilta match ki'n zwe ozordi lo Palais des Sports. Dabor dan match Lig 2, dezyenm divizyon pour bann fanm, i annan Saint Louis Bombers ki'n bat Sisterhood 3 set lo 0. Dan match premye divizyon pour bann zonm, Premium Spikers i fer viktwar 3 set lo 1 kont Neo Brothers. I reste 33 zour avan 13yenm edisyon Zwe CJSOI i fer Sesel. Bann minis spor Losean Endyen in konfirmen ki Sesel lo bon semen pour organiz sa zwe. Zot ti konfirm sa dan rankont ministeryel ki ti fer pli boner sa mwan. I pou fer trwazyenm fwa ki Sesel i organiz Zwe CJSOI, apre organize an 1999 ek an 2008. Ozordi nou retras en pti pe parkour pei dan lorganizasyon sa manifestasyon sportif e kiltirel ki regroup bann zenn Losean Endyen aze ant 14 a 17 an. E mon pou kit zot avek sa gran reportaz. Mersi pour ki'n swiv. Komite ministeryel CJSOI, nou'n agree avek laprouvasyon Kabinet Sesel pour Sesel organiz 13yenm Zwe 2025. Tou ti konmans avek en promes an Novanm 2022, e sa ti ganny reafirmen letan Sesel ti ofisyelman aksepte paviyon pour organiz 13yenm edisyon Zwe Commission de la Jeunesse et des Sports de l'Océan Indien, CJSOI. Gouvernman, ansanm avek Konsey Nasyonal pour Sports ek Minister pour Lazenes, Sports ek Lafanmir, ti donn langazman solanel lanasyon pour delivre en levennman ki rekonnet rev sportif larezyon. En komitman ki gouvernman in fer, e nou bezwen onor nou komitman, nou bezwen met nou pare boner. E parey nou'n vwar sa zwe ki'n pase la, ou'n la, ou'n eksperyans li, in deroul byen, e nou, nou bezwen fer pli byen ki sa. Alor preparasyon i bezwen konmans boner, boner dan tou laspe. Preparasyon nou atlet, nou pa kapab zis host en levennman ki bann pei ki vini pran tou meday. Nou osi nou bezwen fer sir ki nou ogmant nou tally meday next time sa zwe i fer. La nou'n sorti 3, nou'n ariv 12. Mon espere nou a fer pli byen. Nou bezwen pran kont osi pour dir Madagascar pa ti la. E Madagascar i en gro pouvwar li. OK? So, i en komitman ki nou bezwen fer sir nou'n pare ler 2025 in vini pour nou akeyir sa zwe e donn lazenes Seselwa e lazenes Losean Endyen en platform pour zot demontre zot talan sportif e osi dan lezot laspe. Komitman i egal aksyon. La en proze serye ti konmanse pour amelyor bann lenfrastriktir. Konpleks sportif Roche Caiman in pas atraver bann renovasyon mazer, depi laplenn foutbol, lalimyer ek drenaz. Kot Stad Linite, vestyer ek lezot fasilite in ganny modernize pour zwenn bann standar enternasyonal. Bienvenue lo nou zil. Nous espérons que vous apprécierez notre culture et notre paradis. Les jeunes se réunissent dans l'unité et la paix pour célébrer ces Jeux. Sous le soleil, le ciel bleu, avec de cœur si Latansyon spesyal in osi ganny mete lo akse, sekirite ek soutenabilite pour asire ki sa zwe i kit en leritaz dirab. O sant sak levennman mazer, i en landrwa kot lanmitye i ganny fer, sa se pa lot ki Vilaz Zwe. Sa lannen, Sesel in swazir en lapros soutenab entelizan. Olye lotel, zot in transform bann containers dan bann lakaz tanporer pour bann delegasyon viziter, zisteman pour fer retournen sa lespri lanmitye. Danse, danse au rythme d'aujourd'hui. Chantez, chantez, que les soucis s'enfuient. Jouez, jouez avec joie dans nos cœurs, avec la positivité, le rêve se réalise. Dansez, dansez. Oparavan, nou'n toultan annan en Vilaz Zwe, OK? Me nou war bann dernyen letan la, ou war tou bann zwe, par egzanp, dernyen Zwe de Zil, menm dernyen CJSOI 2022, in ganny fer dan bann lotel. E i perdi en pti pe konsep. Konsep sa Vilaz Zwe se pour anmenn sa lesanz lanmitye. E in fact, CJSOI la, son lide deryer li se pour anmenn lanmitye amongst bann zenn dan Losean Endyen. Me ler ou annan sa bann zafer dan lotel, i pa donn sa menm sans. So nou'n anvi reviv en pti pe sa lide, sa ideolozi Vilaz Zwe. E se sanmenm sa ki nou'n deside, nou'n diskite, e gouvernman in aprouve pour nou fer en pti Vilaz Zwe pour tou bann atlet. Avek servis medikal 24 lo 24, akse avek internet ek en group volonter vreman angaze, Vilaz Zwe in ganny konsevwar pour ofer konfor ek lesanz kiltirel. Letan nou pe koz sa group laz, 14 a 17 an, sekirite ek byennet i primordyal, avek plizyer santenn partisipan, zofisye ek spektater ki pou groupe, Bann lazans ki ranforsi lalwa, lekip medikal ek servis dirzans in zwenn ansanm pour delivre lasistans sekirite. Crowd management, nou bezwen et en pti pe bokou konsistan lo la, akoz nou konpran i pa en zwe ki pou ganny peye. OK, bann games i pou free. E alor la i free. Nou respekte en gran lafoul dimoun ki nou regarde. Nou sel pti problenm ki ler mon'n Sidafrik sa de zour, mon'n mazin lo la, se Victoria Gymnasium, ki nou pou bezwen pran desizyon regarding parking. Akoz si i annan bann games ki pe fer during the day, i annan parking ki ganny, i annan parking in fact, i annan parking ki ranpli toulezour, nou bezwen pran desizyon pour bann dimoun, si bann dimoun pe vin regard bann match pandan lazournen travay. Transportasyon, i pou enportan ki nou ganny bann lenformasyon lekip ler i arive, akoz nou pou bezwen escort bann lekip from airport. I pou bezwen annan bann security sweep ki ganny fer. Avan ler bann manrmay i antre dan vilaz, nou pou propoze ki lisyen i sweep sa landrwa. OK, avan ler manrmay i antre, pour nou fer sir ki tou keksoz i OK. Lafors Lapolis Sesel pe travay pre avek Komite Lorganizasyon sa zwe pour asir kouvertir konplet landrwa, kordinasyon trafik ek sekirite piblik. Nou bezwen etabli en perimeter, perimeter sekirite avek bann control access points kot Vilaz Zwe. Akoz Vilaz Zwe anndan, nou annan en main gate, apre nou annan main gate pour swimming pool. Nou bezwen determinen, vi ki i annan bann zwe ki pe ganny fer dan bann lezot venues, e alor i enportan pour nou konnen sa perimeter sekirite pour Vilaz kote i ete. Lakrwa Rouz Sesel, servis lanbilans ek bann unit dirzans lopital, zot osi zot lo standby pour asire ki sak atlet i ganny pran swen avek, sak evantyalite i ganny planifye. 13enm Zwe CJSOI sa lannen ki pou deroul anba tenm Pozitivite Toulezour, pou vwar partisipasyon set pei sorti dan larezyon, sa i Moris, Madagaskar, La Réunion, Komor, Mayotte, Djibouti e byensir Sesel koman pei organizater. E parey i leka dan nenport ki gran levennman sportif, i enportan pour annan trwa eleman kle ki pou donn sa zwe son idantite. Byensir sa i lim zwe, logo avek maskot. Bienvenue lo nou zil. Nous espérons que vous apprécierez notre culture et notre paradis. Les jeunes se réunissent dans l'unité et la paix pour célébrer ces Jeux. Sous le soleil et le ciel bleu, avec de cœur si courage, on s'élève plus haut. Pas à pas. Avek Zwa dan nou ker, konpoze par Anjali Cedras avek led son papa Berno Cedras, i lim ki'n ganny swazir pour sa enn zwe. Logo in ganny desinen par Pralinwa Kurt Pool, tandis ki maskot, balenn apele Alda, li in ganny design par Marius Azemia. Avek bann konpetisyon atraver atletik, foutbol, handball, judo, naze, tenis de tab, volleyball, beach soccer, badminton, basketball, laboks ek lev pwa, sa zwe i promet konpetisyon feros e menm en kamaradri pli feros. Apard sa kote sportif, lot laspe sa zwe CJSOI i son kote kiltirel, kot la i annan sa lesanz kiltir ek partaz lide. Preparasyon pe byen ale, i annan bann zenn ki pe practice pour cultural exchange, sa in deza demare. Training i ganny fer dan Zedi avek dan Sanmdi. E akoz dan Sanmdi, akoz nou osi annan de zenn ki sorti lo Inner Island, ki nou osi enkorpor dan team. So nou bezwen cater pour accommodate zot pour rehearsal. Apre pour e-gaming, sa de zenn, zot pe train kot zot an se moman. E lekipman nou sipoze gannyen byento pour nou kapab met zot ansanm, pour nou kapab fer sa rehearsal ansanm. Zis pour note, e akoz Sesel i deza annan en meday lor dan mixed double pour li al defann pour e-gaming. So nou anvi ganny sa meday, reganny sa meday ankor pour sa enn edisyon CJSOI. Apre pour Lasanble Lazenes avek Forum Lazenes, bann zenn, an se moman zot pe fer zot resers, ki byento zot pou zwenn pour zot met ansanm, pour zot kapab fer zot prezantasyon. Apre, en lot konponan osi ki nou annan, se Salon Zenn Antreprener, ki dan ministerial meeting, CONFEJES in byen aksepte pour fund sa enn edisyon pour CJSOI. So, preparasyon, mon kapab dir, i dan bon, an progre pour le moman. Dan sa trwa fwa ki Sesel pou organiz sa zwe, pe annan plan pour desantraliz li, pour ki bann zenn lo Praslin ek La Digue pa ganny kit alekar, vedir i annan posibilite ki serten sport i kapab deroul lo sa de zil. Bann eliminatwar, bann premye bout, nou ava kapab fer li Praslin. So, sa i ava en desizyon ki zot ava ganny kominike letan moman apropriye i arive. Akoz nou anvi fer la kot nou'n arive, at least judo lo Praslin. Dezyenmman, lo kote La Digue, nou ti pe regarde lo sa bann kote e-sports. E zot, taler la nou pou tande egzakteman si pou posib, parski zot ti pe deza, SNYC ti pe idantifye serten landrwa lo La Digue kot zot ti ava kapab fer sa bann e-sports. Parski sa i vin lo en lot nivo, kot ou bezwen en landrwa apropriye e konfortab e tou. So, sa taler nou ava regarde. E si nou kapab, si finalman nou tonm lo konklizyon ki nou kapab fer e-sports La Digue, e nou kapab fer omwen bann eliminatwar lo Praslin, i ava fer ki sa de zil i ava osi kapab host serten aktivite dan CJSOI. Depi milye Me, sak semenn, batman leker sa zwe i bate anndan State House, anba gidans direk Prezidan Wavel Ramkalawan, bann rankont o nivo i swiv progre, adres bann defi, e asire ki lanmen drwat i konnen ki lanmen gos pe fer. Overall, we are now at 39% execution in terms of our program. That compares to 22% we had last week. So there's been some significant pickup on that, primarily on the basis ki bann containers in arive aprezan, bann ki ti reste. And then, of course, progre lo sa bann prefab accommodation construction has been fantastic to date. Ozordi, mon kapab konfirmen pour dir tou bann container pour sa akomodasyon in fini ariv dan pei. Ti annan en dezyenm batch ki fek arive, ozordi in ganny plase lo site tou. So, progre i aktyelman en pti pe an avans, mon kapab met li koumsa. I annan enn de pti keksoz espesyalman lo bout MEP, elektrik avek delo. Selman nou pe fer le neseser, i annan enn de pyes ki nou bezwen source aletranze. Selman le neseser pe ganny fer. E apard sa, byensir, i annan en pti pe bann upgrade lo bann fasilite sport, Stad Linite, bann bout louvraz ki ti reste pour fer lo bann toilets, swimming pool, kot Victoria Gymnasium, kot School Meal Centre, kot nou war ler nou pase, i annan louvraz pe ganny fer lo twati. So, tou bann louvraz ki pe progres ase byen. E byensir, an preparasyon pour zwe li menm an Out, nou konfidan pour dir tou keksoz pou pare. Bann dernyen preparasyon i an mars, lenspeksyon landrwa, repetisyon, tou pe viz ver en sel lobzektif, en seremoni louvertir parfe dan Paradise Arena le 1er Out. Avek leker, travay dir ek lospitalite, Sesel in pare, pare pour akeyir lazenes Losean Endyen, pare pour montre sa spirit, e pare pour fer CJSOI 2025 en sapit inoubliyab dan listwar sportif rezyonal. Depi le 1er ziska le 10 Out, Sesel pou briye.